Welcome to the leading site news. Kardom Pini the leading site news abirta ke thanpon jia bang nili sami semilin derapi. Aprangsi the leading site news ang kelangdun do anabang po abang pia pansita Kardom pipa je reglo Kardom. APHLC Borjan Constituency Community pen rit kenong asai keklempon. Inquiry Borjan Constituency angkang Aru Niphai inquiry Nahorlangso ahavar along kedo Dijung Ingti arit kenong karhi asai keklem padopon. Labangso asai along kachetongdun Borjan CC maiphu Riso Teron chunbang Mensing Timung Rap chunbang Dison Teron Youth maiphu Birensing Tokbi Bokajan LA maiphu Semson Teron PS maiphu lapen chunbang lapen pinang APHLC keklembang piatu chetong pen RD chipi ponlo. Itum pini keklem nang kok kalahan lo ilitum ha pisar pusar pen rang bom laso itu majutang pedi culture nasi anthropology long ipu ke lason hen lo culture is the sum total of life pusipulo di nasi ilitum pindeng sumpot kacing thang le la kali tum culture la le ke judat kalila itum kicho kedo kethak lapen lam kacing ki kachethan lapen sayamu keklem anta culture isia jutang long sido lo nasi itum jutang halo khayang thek pulo pot ilitum ilam chethan chot chot bang chok chilo non obe kimi tum da ki charlia phandam juipo ongdung atum bang ke hem ka se bang por hot ba sa ke klem bote thrak duguti asi non ilitum ka bor ipon ilitum ke hai sar jai ka thar langli APHLC a president central committee lo alangli penang pin khatsi laso arunong chingdi lake ilitum ha pisar pusar pen sinang klem bom bang bom pot lain long ari da por hot bang ke ilitum chetu nangji klem pon nangji owe kimi tum phan than pon nangji kali pulotang te non owe kimi tum ke kam ke klem ke thrak pik backward poson si chima thadam school dun po charli tangda seta dopong niti lasi non itum kali dia nahi athema ile tum dak sai ka tiki long itum alelu isia bangke tum dak medicine awe pin ben se tum sok punon empo punon thengthi punon hen punon nami tum dak long pon pu without medicine lapen nomor hinia bangke tum sai ke klem ba kam ke klem ke tum isi exercise ason itum e hel phan e ok e pran phan dai tum misen lahan lo lapen nomor hini nili ke than kang tungge jasemer ka choro bang se kang tung lo pini arni kiduk dia ratum kachima tha abang ke lahan lo itum sai ka tiki bang ke backward oposi matha pon ongdung apia potum ke sitame pini kiduk dia ke boy dia ratum apia potum ke la poson sai ke klem pensi asomar doman ador kiso kiso school tame pidun lo college tame papor hilong lo lake apia potum chi pidu ko polo athik kilong bangke lasi niletum kipu kang tungo bangke lahan lo pini langnam nang isi pini iletum diat arlo minister tame de MP tame MLA tame EM tame CM tame scientist tame engineer tame doctor tum tame kiduk diat saikati kitum ari de saikati ki hala kiduk diat atum abang pu atum katiki asok asang hansi chulong lo niletum anda chulong lo laso posik sai ka tiki tum han an niletum APHLC atim atum pen thank you pu niletum pulo baning jelo chorolo naletum ka tiki ahormusi pini hithi kolat long anta me minister tum tala si cholo kiduk dia tum tala si cholo kiplang o tum tala si cholo aposi alang letum kechipiduk lapen laposon ning ke me pen sai ke klempon bom kang ton te dia report niletum APHLC hin ben tame suri suri kachoro silatum han pa jethulo kibang jilang arni tame ongdung itum therakre pin pen saiti ki ponangji kam klem ponangji sok kenong chole tum sai ka tiki pokali kapre kapre ka son da ka tiki poni do ning ke hanga teng pen ali ke do kopi ke tiki kopi ke klem si ke som si tum ali ke do ima halatai tum charju pon bom nang po klem pon bom nang po pusi nili tum karbi anglong arata phan ba pherang ke thengno tame nili tum pichini pon lo athima ile tum longle ongdung nili dak methang borjan ha warlong ke theklong experience ke long ateng ke han lo inglong along le the o tum tame an ke cholong le tum si tuma phai ong muji ni tuma rong mata dulu di kopi pot pulotang te la tum phan bang ke idea pidun bang bedelo kopuson pen si ke klem si kilong ji mahala ta pire dun bang bedelo tek te delu pini ing long le do ta pu bikok
handa ye saita tiki ke kavi pena jok klema thek sedel lo afuda parting thek sedel lo asi non iltum ove kimi lo itum kadok ave dak APHLC da me youth wing lapen dak CC committee lapen LA committee risonim so tum pen itum celang si sarna kapen khara teng pen itum jutang da me itum reng ponangji aposi itum kan chot lun chot ile tum festival long paklang lun chot abang misen lo halata setame non abang ke tum practical mane sun chai si tum klem nang po lalu pon tente ile tum ime thanga phanda monon feature jap thek po kam klem ke de ase itum lahai greater interest mane ke the mane itum angdang pi ile tum akhai tame laposon kachi hung pon je pansi nil tum therang ke theng tame pachini pon dan se non la council pen la sobuthak konsi rung pangtui pon la jitu khetiok atumar farmer nona teng bolote council tum step ke deng po lason ke theklong le kopinia chili ron chom popini ne bang je arjudun long he puru ethe lin kone ne hanjang lason ilin pu lason kirung mane lason kiron pon ke pusu arjulong bom setame kam claim nang ji nang tum agriculture department pen tractor tame nale tom phan pipo phedi ho lasonang ron po pu bang lahai bang ai ong e non tame karjulong teng pote tractor pipine kiron tame kanghu manma ke subsidy ke long nei phan phane pipe komane ka frek tum phan si kipi lason dar julong lasi lason kerap redet nang ji itum idiat elong ri pulo tang te itum ching honai aprang si ke non ajar le punonda kiduk dia tum hale warsai pieson se anso se ching thor po mati di kati ki ang dang da the chat po production da ong po kacho jor long da ong mu chot pulo tang te tangka tame latum kiduk ke la arar tum tame chibirti long po osomar phanda me mu future phanda ison da claim pithek po la hendo la si council tum manili ga choning ri bang la hendo nil tum un an bang ke a department si do koklo pot la bang ke warsai pi nei hidi the o tum phan bang ke tractor awar sai pinang po la pen avedia tum phan pulotang te la tum phan da seminar pi pine hang si koson a pen sinal tum along le bihek lo pot inglong along le lo pot la da ke hidia son sona kheti ke meme dia pot inglong along le kopi lo ke me po horticulture hormu thanang po parojang phong si ke me ma la da ke long le ke test dia adim da do elo di fu ke de kopi along le long si kopia asona mung si ke me ma la ha da do elo lab do elo mati ketiasi hormula si lahai bang agriculture department tum pantame tuning rilo lapen latum lason rong lapen tame lason rong asar tum da doji ba thek muchot senior citizen tum da doi youth pen da doi pot latum phan training a hisab hedi pilo tengte amethang long le bange pangram chai chidat pu amethang use thek po lalu pulo tangte ilitum warsai tame long pon po lahanda nilitum nalitum mating lo apa chini pon Kardik Lekthe L P School hem kahenu et penajok Education EM Richard Tokbi aphan Mesen School hem nang pitha pusi lo chunbang Head Teacher Borsing Engti pen kachuning ripon Aru Niphai inkoy arni lakha inkoy retrok Duarbaguri MAC Constituency kaparlo Kardik Lekthe L P School hem kahenu et penajok lo kacharlia a-osomar kisung nang do koklo pusi Head Teacher Borsing Engti pen pachini pon Asar nung ting abang wak etpen ajok arwi janglote hemarlo anta langbung saidi titi puta pachini pontu lapen han an kituna hem sitame avilang non amat ke apranga skula hemba na longsi dunpon bom lo lasi tame ting anta wak etpen ajok arwi janglote akisung dokok titi lo puta pachini duntu lapen boundary wall sitame avilang boundary wall ka wepen ajok Skula hemalong ason kana hokpon do kokti tilo puta nang pachini pontu. Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon man kido CM Dr. Tuliram Rong hang lapen Duarbaguri MSc mate Education EM Richard Tokbi atum aphan lapen Duarbaguri VDC Chairman Sarkoirong Pharatum Prabjin pen Lo Charlia hen kenang sot anason amung an nang pinangji pusi Head Teacher Borsing Engti pen tuning ripon. Longhupen Semsing Leng report the leading site news. Kardom ini prangsi da Kardik Lekthe L P school long nangtum media particular number Surya Kardom pajiblo si nelimen lagi Sri Borsing Engti dari da Kardik Lekthe L P school long di Head Teacher lo da si nili school long kiduk kisung ada problem sebuka nang abang kelas on je nil to school long building
ban olo arji ding hoilo potsi mane ting bang abek pin lo ting ba ikat lo lapen ke ceiling abek lo lapen ke door windows amokha lo sila so posili tuma akidu ka kisung dito somar tum aduk do arve janglo pulote isia sak dak arve janglo te la classroom ar lo langbung nang pleng set po osomar tum mangela langbung thaksi pu nar suni ta mane class ke do nang la son ta ni tum chetong nang lo asi osomar tum aduk do o lasi mane bikhe ke hala kg nursery tum phan sab sob somar phan maksi kachin so me nili tum school long building arji dingo lo 2016 ahosi kaso building ke kikin masi latingi bang ke bagian kasi noni to school hoipen ka chungi din kang tung ke hello ke hai duar baguri education EM Richard Tokbi ke hai lang than chungi do ikil ma prapjin pen aso school repairing major repairing na pia sonte nili tum ning sam loji la kaso education pen job ki si alang than chungi lo pen ka ako karbiang long nong che thang plong CEM ake hai Dr. Puliram Nong alang tum cherapen de prabjin pen aso school phan major repairing nang pipo pusi nilihin pen banang pivegon pusi nilihin pen alang tum phan chuni ridun padi cream lo lepen aso long school long lam chot takalilang je boundary wall tawe boundary wall ta nilitum akenang sot athema dake golaghat district pen chete bokpilo border lo aposi hormu mukhata safety ave je utensil mukhata lapen ke ahut pen la school long door window ta kabitang de lopot fan da ahut ben bang block ponjok ti towar chelat tum hedi la ot kelang no tum mene thoi pen ke chelat tum fan da block ponjok bal block ponjok la son do lapen ko office room sta menong tum thelong dakta menil tum ana safety abidalo mane hapine nil tum da mane pocket pen bangke nilitum da an bangke nilitum ta che khoros le nilitum yearly long jitu la annual grant to gebang do la ke 10000 ve nili school bangke hedi mane pachune bang nili ke long do hedi la si 10000 pen bangke ke current bill ta nilitum yearly long 25 baht to 3000 la sum ke bang do la si ala hai pen bang ta nilitum agency do de lo la pela so long do tulang ako kitchen set chitami ave nilitum long kitchen set ave sila kitchen set kado kami kami nang prapjin pe nang tipo pusi alang itu phan choni ri padi cream lo ake hai dak ni tum kilo puji ho dolomara mate duar bagori long BDC chairman lapen ke education EM lapen ko dotulang Dr. Tuliram Nong alang litum kado pe cherapen kaso school phan prapjin pe nang lang po balaso repairing bang tipo pusi choni ri padi cream lo Pinia Birta, Lapuan si Kangton Pon Iglo, Nanglang Dun Igbom Tha, The Leading Site News. Do me thak me Kardom.